Tok se swkang thanglai hwnkhe ba. Purbo sa bosora. Oi, oi. Gap rakhen, gap rakhen. Chala di do, chala tong aje. Aro oro sakar nari, ya sakar nari. Ekta sal bok bok kore. Saka la saka buja de. Gari, gari, gari. Hai, nana, phare, phare. Yang lai phare. Bag ulta rong hota bo. Yang beri sila yang. Re. Kalai ba, politino kalai na. Saban no. Ni ma en hola, hola. Lai, kesar mar, kesar mar. Yang phare. Tola, tola, tola. Yari ka. Ni te se balti ben thala. Ni ko. Balti. Te koijon tong kha? Ei to tongkho, te khoroktham. Bali de, bali de, rita, je sabji sumji kuru. Saban, saban. Phare, phare. Bag tola bai rakha. Bo kaisa motha wngkha. Ei motharok bai chwng juk khlaino tini o tei chwng chini Tipra Motha Maharajni guru bumui chwng tini oro 25 27 jonano ja man mani. Para mungna Badu Maidan. Nini bumung khe? Surendra. Tini nwng oro tamoni bagwi phaimani? Abo ko mairum baglai hin phaika. Sabo bak sai de man? Nong bodol ko tabuk to, abo nong bodol ni hin tam hin kisa. Ngorok sin na, o ngorok kuphuro. Pate. Aro. O, Tipra Motha khayo. Omo khe Maharaja ni bodol rok phaiwi bak phaimani na? Hwnkhe nwng bahai ma tongkha nini o mairung magna rok saban rok manwi? Te tang nalai kaham hinma hinka. Nwng omoni swkang bo mahai rok khlai chai tongya? Samung rok bo mahai khlai chai tong? Samung rok. O, kheto rok khayo, huk khiya khe tongo ani, huk khaijak. Nini ration card APL da BPL? Antodoi. Antodoi. Nini nogo khorok bwswk tong? Tongo, sat jona. Sat jona? Hwnkhe nwng o lockdown wngmani, virus wngmani no nwng khobor da mankha? Mankha. Mankha. Nwng nok rogo bo mahai khe kati kha? Kati khe no kati tumai khe ta. Hati rok, hati rogo thangwi da man? O somoi somoi ang pat pat thang phaio. Bazar o tini bo thang phai khe. Agini hai khe hati rogo mwkhwtwng thaikwthwng rok phalwi da man? Te tamo phungo dagi thangkhai pat pat phai ta phalo. Da. Paikar rok bi ka bayo. Ani bumung khe Jasmine Debbarma, ani para bumung khe Bati Maika. Tini oro o tamoni bagwi phaimani? Mane oro tabuk lockdown ni bagwi kwrwi rokno mairum bagna phaimani ta. Sabo khasai de ma? Abole saimaya. Saimaya na? Hwnkhe nini nogo khorok bwswk tong? Chini nogo soi jona tongo. Soi jona? Soi, sat jona tongo. Sat jona. Hwnkhe nini ration card APL da BPL? APL. Hwnkhe bo mahai khlai o lockdown ni jora o norok kati kha, nok rogo ma chaya ma nangya, obab ma kanya ma chumya, omo hai jora lada lai kha. Amo hai nang kha ta, bazar rogo thang maya, ri rok pai maya, amo hai ta. Hwnkhe o lockdown ni swkang bo mahai khlai ajiwi chai tong lai jamani nari? Mane chwng kai to kutang khaiya haino nogo kisa misa ajigo chao ta. Tini o mairung rok phainai rok hwnkha khe Maharaja ni bodol tai sangbadik hinwi je kok wanjwi bai khe hino kok thumnai rok borok motha kainwi uansuk laimani bisingtwi khlaiwi o mairung rok chakha ta. Oi, bag rom hwngla masa. Tei kisa kuchuk khai rom na ba, bag tei kisa kuchuk khai. Tipra mane Tripura Indigenous People's Press Association. Hwnkha hwnkhe chwng tini phailaikha, aini Bubagrani bo kaisa tongo, non political organization, Tipra. Tipra. Tipra Motha. Tipra Motha. Hwnkhe chwng special chwng pura yang sangbadik group, hwnkhe tei hwnkhe pura yang non political group. Chwng chini borok rokni pura jara o lockdown ni bagwi nai, jara pura chubachu nangwi tang. Hwnkhe chwng borokno chubachu nang bagwi chwng phailaikha. Hwnkhe chwng ma khe chwng tei phailainai, abo hai. Chini hasteni Bubagra Maharaja Pradyot Kishore no hambai rwnani muchungo. Tamni bagwi hwnkha khe Tipra Mothani bwkhak twi chwng nugwi mankha phataro tongnai rok Tripura hasteni jwngjalo kwchajak nukhungno simi ya. Phataro bo kwbangma chubachu hasteni Bubagra Maharaja Pradyot Kishore khlai tongmani bagwi. Tei phatarni logi logi chwng nugwi mankha lockdown ni salni simino Tipra Motha tei Maharaja no hamjaknai joto Tiprasa rok thansa khe kami brum brum thangwi obo hai khe kwrwi ya, chwng gorib wngwi obo chubalaimani ya, jwngjalo kwchajak lockdown ni bagwi abo hai nukhung rokno jeswk mansak Maharaja Pradyot Kishore bini bodol Tipra Mothani bwkhaktwi. Tei chwng tini obo hai kheno norok jotono sai mano hasteni kaisa susruk Motha. Joto Tiprasa Kokborok channel o, Bangla channel o eba English channel o samung khainai rok kaisa Motha tongo, abo hwnkhe Tippa. A Tippa Motha tei Tipra Motha tini thansa khe ongkhorlaikha hasteni jwngjalo kwchajak lukurokno chubachu khainani bagwi. Bwskangni jorabo chwng obo hai kheno dalbidal lamchaio thangwi chubachu khlainai eba phatar hasteo tongnairokno jeswk mansak chwng o kainwi Motha non political organization ni bwkhaktwi o kainwi no non political. Aboni bagwi chwng kuno political bwkhak swkang yaui o non political kainwi Motha bai chwng obo hai khe luajijak kha tini. Belai belai khe hambai ma rwo o amchaini bororok, Champa Hawar, Bati Moidan. Oro jeswk mansak o kainwi Mothani bwkhaktwi mairung tei sapan rok yapharjak kha. Bwskangni jorabo chini obo hai chubachu khlaimung choyaui no tongnai. Hambai. Hwnkhe chwng to emne Tipra Mothani ebong chini chairman hwnkhe Maharaj Pradyot Kishore, chini Tipra Mothani chairman, chwng to non political group. Hwnkhe borok tabuk chwng bai join khaikha je chini Tripura o kok pirnai bororok ni bo kaisa Motha wngkha. Ei Motha rok bai chwng juk khlaiwi no tini o Bati Moidan para o belai belai hakchal obo kintu Hachwk Tola ni para. Obo tabuk kisa unnoti wngkha. Ang jokhon 84, 83 rogo phaiphuru oro amtwi khe lama tama kwrwi. Tabuk lama wngkha, borok bo motamuti kisa nok huk bo naithok kha, a somoi to nok huk rok kwrwi. Hwnkhe chwng chini Tipra Motha Maharaj ni group wngwi chwng tini oro 40-45 jona no ja manmani sebrwi seba ba senwi hai khe ja manmani chwng tini borok journalist chini group rok bai pal miliwi chwng borok no ri kwlang kha. Abo chwng sorkar boya, chwng ekmatro Maharaj ni uddugo chwng phaiwi tini norokno o elakani borokno kisa chubai rimani bai, norok jodi chwngno hambai yaphar kha hwnkhe chini kok pirnai rok dagi bai chwng bwkhao hamjaknai ei elakani bororok ja manmani chwng kwlang kha, aswkno joton thani ang hambai yaphar kha.